kolega sira ne'ebé iha Tatoli, ita-boot sira halo ona ita-nia parte. Hanesan eis-prezidente, ha'u halo ha'u-nia parte buat ne'ebé ha'u bele, tutan husi Prezidente Manel, buat ne'ebé nia bele halo ho konsellu tuan. Ba kolega sira ne'ebé iha Tatoli, ita-boot sira iha responsabilidade ida, la'ós de'it atu presta informasaun ka presta servisu ida ba públiku. Mas ita-boot sira mai kedas ho responsabilidade ida. Responsabilidade ida ne'ebé maka mai hamutuk tanba ita-boot sira hanesan ajénsia Estadu. Ne'ebé kontinua servisu ba, parabéns ba Tatoli. Sei iha okaziaun barak atu bele ko'alia ba malu di'ak liu. Funsiona nafatin hanesan ajénsia ida ne'ebé fundadór sira mehi atu iha ba Timor. Hakarak parabeniza señór Noemi ho nia estrutura tomak, no mós jornalista sira iha Tatoli, ho sira-nia esforsu ne'ebé mak sira iha, kontinua kaer metin no tenta hakat ba oin, ba mehi sira ne'ebé ami na'in-rua hatuur iha tempu ne'ebá. Ami, ha'u pesoál, ha'u orgullu tanba nafatin fó kontinuidade ba sasán sira ne'ebé ami hatuur ona, ida-ne'e sinál ida ne'ebé mak di'ak, i ha'u fiar ritmu sira hanesan ne'e ita kaer metin, ita sei la lakon atu kompete mós ho ajénsia sira seluk-seluk, maske ita foin maka liu dékada ida. Ba públiku, kontinua akompaña notísia Tatoli ninia, tanba Tatoli ne'e, nia eziste para depois atu serví ba públiku. Tatoli, públiku ne'e, sira ne'ebé servisu iha Tatoli ne'e hetan osan mós husi, narsá, povu nia osan ne'e ka lae, ne'ebé kontinua fiar iha Tatoli, i fó mós nafatin ita-nia hanoin di'ak para atu depois Tatoli hadi'a nia kualidade tanba servisu na baze online ne'e interativu.